Turashimira Imana, umutekano mu gihugu cose nta gakacira, kuva ruguru hariya ku Mana muri komine Busoni gushika imukerezi ya Nyanzarake, kuva Rusigabangazi muri Gisagara gushika mu Rugombo hariya mu Cibitoki, uciye hagati hariya za Kiganda, ibintu bimeze neza. Kare namye mvuga nti burya kare twaza turavuga umutekano, ukaza ngo Ikongo, none imikongo niyo turi, bagombe tuzokubitanirayo. Nurazi bahora baza mu Bubanza, abantu bacu bakababona bakabareka, tukabahwikirira indani, mugabo bagaca bahera. Iyo rero tuvuze guhera, abantu bavyumva nabi, bagahera, bakaza mu Cibitoke, aduga imugwi, bakabazingira, bagahera. Mugabo kubera bagize imisi bataza, twagiye kubaza ingene bimeze. Kuko mu kubaza igihugu kiragwanirwa, ntazogira umuntu aza avuga amajambo ya juju. Igihugu kiragwanirwa kuva isi baho, ibihugu biragwanirwa. Nimwagira rero ngo murahari ubusaswa, nta buriho, ntihagire umuntu azogira. Igihugu kiragwanirwa. Twarabonye burya twahora mu nama hariya muri Gabo, turiko turaraba. Je navuze nti ibihugu byose bifise ingorane z'umutekano, harimo kutagira imigambi ikomeye. Muzogende muvyige nawe murabe, hari ibihugu bifise umutekano muke kubera imigambwe yaho idakomeye.